Membru PNTL reformadu 158 hahú reativa servisu hanesan membru PNTL ativa. Komandante Pesoál Formasaun Superintendente Xefe Arquimino Ramos hateten, Komandante Jerál hasai ona despaxu ofisiál katak reativasaun ba membru PNTL reformadu na'in 158 ne'e hahú kedas iha fulan Jullu tinan ne'e. Komandante Jerál fó orden ba Komandante Pesoál Formasaun atu akompaña membru sira ne'ebé mak atu reativa ne'e mai halo aprezentasaun ba Komandante Formasaun hodi simu prosesu. Ba sira ne'ebé durante ne'e servisu iha Komandu Jerál no Komandu Munisípiu Dili, tuir orientasaun husi Komandu Jerál katak sei koloka fali sira ba Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro no ba ajente sira ne'ebé servisu iha munisípiu ohin loron ba aprezenta an iha kada postu, nune'e hala'o fali servisu hanesan PNTL ativa. Membru sira. Sira-nia saláriu ne'e oinsá, sira-nia saláriu atu hahú reativa ne'e oinsá? Hahú Jullu nian ka? Saláriu nafatin, tuir rezolusaun governu nian ne'e, sira-nia saláriu ne'e reativa, hahú husi fulan Jullu to'o mai ohin. Ne'ebé sira-nia saláriu ne'e nafatin, ita sei komunika ho Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, tuir hira mak sira simu ona. I deskonta tinan ida ne'ebé sira simu ona ne'e, i restu ne'ebé sira la simu ne'e, sira simu kompletu. Subsídiu polisiál, alimentasaun, sira simu kompletu. Hahú husi fulan Jullu mai to'o Setembru. Ne'ebé rezolusaun governu ne'e klaru. Governu ne'e ita ezekuta. Ba sira ne'ebé ohin na'in-rua liu moras permanente ne'e, oinsá sira la mai servisu, oinsá sira karik sira ne'e, sira tama ona duni reforma ka, oinsá sira la mai servisu. Ne'e oinsá sira. Seidauk iha prosesu reforma ba sira. Kona-ba sira-nia direitu, Arquimino afirma, ne'e hahú reativa husi fulan Jullu to'o agora, no sira nafatin asesu ba sira-nia direitu, no ativa asesu ba sira-nia saláriu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.